Izinyanya zaseJozi, amathongo waseGoli. Ah, ah, izinyanya zaseJozi, amathongo waseGoli. Ah. Ziyavuma izinyanya zaseJozi, ayavuma amathongo aseGoli, athi qina mfana wami, konke kuzolunga. Ziyavuma izinyanya zaseJozi, ayavuma amathongo aseGoli, athi qina mfana wami, konke kuzolunga. Somandla kimi, Somandla kimi, utheni na ungakhanyisi? Somandla kimi, Somandla kimi, utheni na ungakhanyisi? I was dwelling in the darkness, dwelling in the darkness, utheni na ungakhanyisi? I was dwelling in the darkness, dwelling in the darkness, utheni na ungakhanyisi? Ziyavuma izinyanya zaseJozi, ayavuma amathongo aseGoli, athi qina mfana wami, konke kuzolunga. Ziyavuma izinyanya zaseJozi, ayavuma amathongo aseGoli, athi qina mfana wami, konke kuzolunga. Heavenly Father, I invite you today. I know that if I pass, I have a lot at stake. Bayangithanda, abanye bayangixeka nje, bathi anxiety, depression is not for the meek. Heavenly Father, I invite you today. I know that if I pass, I have a lot at stake. Bayangithanda, abanye bayangixeka nje, bathi anxiety, depression is not for the meek. How do we starve on earth? Abandoned by our father, cold world, I need a jacket. Siyarepha noma slum. Qiniso liyababa, so zokhuluma manga claim ukuthi ngiphente i-drop till I'm 6 feet under. Awuthi sibaphini kulamalanga kudume nge-classic, slowly passing indlela yesizulwini ne-traffic, sibheke phambili ukuthi omamgobhozi bathini, ngibasha ngonyazi basinda ngokulambisa mabefasini. Ziyavuma izinyanya zaseJozi, ayavuma amathongo aseGoli, athi qina mfana wami, konke kuzolunga. Ziyavuma izinyanya zaseJozi, ayavuma amathongo aseGoli, athi qina mfana wami, konke kuzolunga. Ziyavuma izinyanya zaseJozi, ayavuma amathongo aseGoli, athi qina mfana wami, konke kuzolunga. Ziyavuma izinyanya zaseJozi, ayavuma amathongo aseGoli, athi qina mfana wami, konke kuzolunga. Izinyanya zaseJozi, amathongo waseGoli. Ah.